dyma ni, Pinnacle y cystadlu yn nosbarth Suffolk, Thomas Griffiths. Mae'r ein yn crynu nawr yn ysgidiau, dyn nhw. Ni wedi dod lawr i'r diwedd. Mae doi ni fel dyn ni o flaen y beirniad fan hyn. Pencampwriaeth. Yr un, mae dyn ni Pencampwriaeth, mae dyn ni'r male champion, lan yn erbyn ar female champion. O'n hwrdd cryf iawn o Paul Delves o Drenewydd. A wedyn y ddafad gyda Arni O'r o Flint. A mae rai cofio Arni O'r yn illodd prif Pencampwriaeth Cilch y Defaid y llynedd. Felly, ie. A mae pwy bynnag sy'n ennill y bryd yma yn gallu bod yn beryglus iawn yn y brif Pencampwriaeth nawr di mercher eto, yn dydw e? Ni'n gwybod mae'r Suffolk yn bryd sy'n gallu mynd mlaen yn bell yn y prif Pencampwriaeth i mercher. Mae'n dafad sy'n dala llygad, sawl beirniad. Mae'r di yw e ar lliw yn sefyll allan de mewn cilch. Mae'r calonau yn ei gyddwgen nhw nawr, ac fi'n gwybod mae'r beirniad wedi gwneud i fynd o'r fyniad. Le mae am fynd nawr, Thomas? Meiner, fi'n credu chi'n gwybod cystal y fi. Mae'r Iestyn i ffôn, siapa lan? Beth sy'n anodd iawn meiddi'r ddafad na yn barn fi, a fi'n credu mae soft spot da'r beirniad am y ddafad, ond tynnu dim byd mas o'r hwn hwrdd na, o'n hwrdd anhygoel, mae rhaid gweud, cryf iawn, a gan ystyried wedi cael ei geni leni, tifiant masif, dyfodol o flanau. Ar ddafad yna, oedd ei thad hi yn Pencampwriaeth gwrywaidd y llynedd. Do, a mae wedi gael e. Mae wedi gael e. Arni O'r yn ennill Pencampwriaeth y Suffolk o'r Flint. Diolch o galon i ti, Thomas. Na i fynd i gael sgwrs cyflym iawn gyda Arni O'r nawr. Sydd a ben i ddigon, mae'n siŵr. Wow. Congratulations to you. History's repeated itself, I know, possibly. yeah, back again. We'll see what happens on Wednesday. Yeah, wow, fair play to you. Yeah, massive congratulations and massive you, isn't she? Oh, cheers, yeah, I like it. And as you said, homebred, and the father was here last year. Yeah, and she has niece off. She's got the same granny as the Gimmer last year, so it's all in the same. Brilliant bloodline. Thank you very much. Da iawn. Cheers.